Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Yesu Tin-Hungh sin dorn dorh benx baamh mienh, yiem tin-dorngh daaih weic tengx yietc zungv nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu, ziangh maengc nyei Ziouv nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Mbuo ceng Zaangc Diex, dongh korv-lienh mbuo wuov dauh. Yesu Giduc zuqc daic bun mbuo duqv nziaauc. Yesu daic liuz, ninh aengx nangh daaih, sienx Ziouv duqv siang-yungh jiex. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv Ziouv guangc nzengc zuiz. Mbuo sienx Yesu, Father God, thank you so much, Lord, for this morning. Thank you, Lord, that your mercies are new every morning. Thank you for sustaining us from day to day. Thank you that we are able to meet this morning to worship you, to praise you, Father God. With all the things that are happening around us, Lord, in our own neighborhood and internationally, Father God, we just hold on to your promises, Lord, and we hold on to your faithfulness. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Haaix dauh ginv buoqc zaangc Ziouv, nyungc seix ndaauv nyei Ziouv, nduqc dauh zien nyei Ziouv, bun ziangh maengc nyei Ziouv, ceix mbuo wuov dauh Ziouv, zuov mbuo nyei Njoux Ziouv. Oix zuqc longc ziepc nzaangc nyei zien leiz buoqc zaangc, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh weic ninh muic duqv mbuo ceix. Sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zunh hnyouv ceng Ziouv, longc nzuih nyiemc Tin-Hungh, longc hnyouv sienx Ziouv Yesu, bun Singx Lingh bun maengc nyei zien leiz buoqc zaangc. Duqv njoux nyei zuiz-mienh ziouc duqv Ziouv nyei en. Buoqc zaangc weic hnamv Ziouv, buoqc zaangc weic fu-sux Ziouv. Oix zuqc maaih njien-youh, oix zuqc maaih zien orn-lorqc, yiem Ziouv nyei nza'hmien juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv, weic mbuo zieqv duqv Ziouv tongx njoux mbuo wuov dauh. Mbuo se ninh nyei mienh, ninh se mbuo nyei Ziouv. Maaih laengz zingh nyei hnyouv, zieqv duqv en zingh nyei mienh. Buoqc zaangc Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv, maaih cing-nzengc nyei hnyouv, yaac zuqc maaih zingh nyei hnyouv. Mbuo cingx haih ceng Ziouv yiem norm-norm ziangh hoc. Ziouv maaih leiz goux mbuo, Singx Lingh caux mbuo yiem. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv ziangh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Sienx nyei buoqc zaangc maaih hnyouv mbuoqc Ziouv Tin-Hungh, maaih njien-youh orn-lorqc yiem Ziouv nyei Ging-Sou. Ziouv nyei fei faang hnangv Ziouv nyei zien doz-leiz. Ziangh doic diuh Ging-Sou yiem buix Giduc mienh, oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh ganh hnangv. Sienx wuonv Tin-Hungh maiv dungx tuix bouc, maiv dungx pien. Cong-Mengh Sou 4 zaang 25 yiemc taux 27 yiemc, Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 6 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi, mv maaih Ging-Sou deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic faang linh, mbuo yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv. Cong-Mengh Sou 4 zaang 25 yiemc mingh taux 27 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Oix zuqc bun meih nyei m'zing mangc zaqc wuov ndaangc. Oix zuqc bungx m'zing mangc ziangx wuov ndaangc mingh. Oix zuqc bun meih nyei zaux yangh nyei jauv yuonh, longx-longx nyei hnamv taux meih yangh nyei jauv. Meih mingh nyei diuv diuc jauv ziouc wuonv, maiv dungx pien mingh zaaix fai mbiaauc. Oix zuqc bun meih nyei zaux leih go leih nqoi orqv nyei jauv. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 6 yiemc, Baulo ninh gorngv, Yie sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong, yaac oix zoux jienv mingh taux Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi ziouc zoux ziangx nzengc. Yie hiuv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong oc, njoux en nyei gong ninh zoux jiez gorn yiem mbuo nyei maengc naaic, zuov taux mbuo nzuonx seix fai zuov taux Yesu daaih se daaih ziangx. Hnangv nor nor mbuo nyei maengc naaiv mv gunv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih ndongc haaix lauh, Tin-Hungh maaih qangx zoux jienv gong nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei en, Ziouv nyei korv-lienh bun taux yie mbuo zuiz-mienh. Lengc jeiv bun taux yie mbuo Iu-Mienh. Ziouv, meih mv daan dorh yie mbuo taux Meiv-Guoqv deic-bung, mv baac meih dorh yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux Ziouv, Zaangc Diex, yaac dorh yie mbuo nzuonx daaih gapv zunv benx norm jiu-baang duqv 19 hnyangx yiem naaiv, Zaangc Diex. Norm Cross Point jiu-baang naaiv yie mbuo jiez gorn weic Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Mv gunv 19 hnyangx naaiv maaih ziex nyungc nyei, mv baac yie mbuo buatc maaih deix maaih ziex nyungc ging-borqc, maaih deix maaih mienv ging-borqc, maaih mienh ging-borqc, maaih ziex nyungc sic cuotv daaih. Maaih deix jiu-baang ganh zuqc nzuonx seix, zuqc maaih ziex nyungc hoic, mv baac yie mbuo buatc yietc nyungc dingc nyei, yie mbuo yaac hiuv duqv yietc nyungc dingc nyei, buatc Ziouv nyei buoz zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Ziouv zoux nyei gong ziex nyungc yie mbuo gengh saauv maiv hingh, saauv mv nzengc. Se gorngv yie mbuo saauv taux Ziouv nyei fuqv naaic, yie mbuo ziangh hnoi ziangh muonz yaac saauv maiv hingh, yiem yie mbuo ganh buonv-deic maengc yaac saauv maiv hingh, yiem jiu-baang nyei maengc yaac saauv maiv hingh. Weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh dor-ziec meih, Zaangc Diex. Kungx nzuih gorngv laengz zingh se mv gaux, weic zuqc meih nyei en gengh longx haic, meih nyei fuqv gengh longx haic bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo maaih ziex dauh zueiz jienv naaiv naaic, yie mbuo gorngv laengz zingh gengh mv gaux weic zuqc Ziouv bun yie mbuo aengx maaih maengc ziangh jienv taux ih hnoi daaih. Weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh haic, yie mbuo mouz laanh mienh gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh yaac fih hnangv nyei laengz zingh Ziouv ken yie mbuo nzuonx daaih ih hnoi buoqc zaangc Ziouv, yaac bun yie mbuo zueiz jienv naaiv, bun yie mbuo maaih m'normh haih muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh dorh dongh yie gorngv nyei waac, bun yie yaac mv pienx, yaac mv pienx Ziouv nyei waac dorh mingh taux dongh mienh haiz nyei mienh, dongh bun ninh mbuo m'normh duqv haiz nyei mienh, Zaangc Diex. Mv gunv gorngv ninh mbuo zueiz jienv naaiv duqv haiz, fai ninh mbuo mangc fangx nangh haiz, fai ninh mbuo muangx qiex haiz, bun Ziouv nyei Singx Lingh haih zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, dorh ninh mbuo haiz nyei waac haih bieqc taux ninh mbuo hnyouv daaih, dorh Ziouv nyei waac daaih yienc ninh mbuo hnyouv, dorh Ziouv nyei waac goiv ninh mbuo hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih zorc ninh mbuo hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv yiem ninh mbuo hnyouv, Zaangc Diex, weic bun ninh mbuo nyei maengc goiv yienc benx mbiuv gorngv ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Hnangv yie gorngv nor, mbuo gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc duqv 19 hnyangx. Duqv 19 hnyangx nor, mv gunv gorngv maaih ziangh hoc mbuo zuqc mienv hoic yiem mbuo jiu-baang orqc. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc mienh hoic yiem mbuo jiu-baang. Mbuo mangc duqv nqaengc nyei. Mbuo maaih ziangh hoc maaih baengc hoic, zuqc ziex nyungc ging-borqc mbuo nyei maengc. Mv baac hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo buatc taux Tin-Hungh gengh longx haic bun mbuo. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei buoz goux jienv mbuo. Mbuo maaih ziex dauh zueiz jienv naaiv orqc, zinh ndaangc mbuo jiez gorn naaic mbuo zungv mv maaih fu'jueiv. Tin-Hungh ceix dauh hnangv yie mbuo nor, yie mbuo mv gaengh maaih fu'jueiv. Yiem naaiv duqv 19 hnyangx orqc, maaih buo dauh dongh jaaix jiex nyei fuqv Tin-Hungh bun yie mbuo daaih. Nduqc nyungc dongh yie mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh. Mbuo maaih ziex dauh mbuo zueiz jienv naaiv 19 hnyangx jiex daaih naaic mbuo mv maaih fu'jueiv fun. Mv baac weic mbuo yiem jienv naaiv orqc, Tin-Hungh zungv ceix fuqv bun mbuo maaih fu'jueiv fun. Mbuo maaih ziex dauh mbuo zueiz jienv naaiv mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo haih ziangh duqv taux ih hnoi. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh goux jienv mbuo, aengx bun mbuo maaih maengc taux ih hnoi daaih zueiz jienv naaiv. Mbuo buatc taux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gengh longx haic, ninh hnamv mbuo naaic gengh mv goiv yienc. Ninh nyei fuqv bun taux mbuo nor, ninh nyei en naaic gengh hlo haic. Ninh nyei hnyouv naaic gengh ndaauv gorx bun taux mbuo zuiz-mienh, lengc jeiv bun taux mbuo Cross Point jiu-baang. Mbuo mv maaih zuqc cai orqc, gorngv taux gorngv mbuo haih yiem jienv naaiv ih hnoi naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei en hnangv. Mbuo yaac duqv juangc jienv zoux Ziouv nyei gong orqc. Mv daan gorngv buatc Tin-Hungh fuqv hnangv, mbuo yaac duqv juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, bun kuv fienx mingh taux dorngx dongh mbuo mv haih duqv mingh nyei dorngx. Maaih ziex norm dorngx mbuo mingh mv taux nyei, kuv fienx haih mingh taux wuov, weic zuqc maaih ziex nyungc jaa-sic. Mbuo haih duqv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Mbuo mouz laanh maaih buonc zoux nyei. Yiem naaiv jiu-baang nor, mv maaih haaix dauh daaih zueiz jienv naaiv mv maaih nyungc zoux nyei aqv. Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo daux gaux weic mienh, mbuo daaih zoux Ziouv nyei gong. Haaix nyungc mbuo zoux weic Ziouv naaic daaih benx Ziouv nyei gong aqv. Weic naaiv orqc, mv gunv gorngv mbuo dorh nzung fai ni, mv gunv mbuo qangx maaih doqc doz fai ni, mv gunv mbuo daux gaux fai ni, mv gunv mbuo daaih buoqc zaangc hnangv fai ni orqc, mbuo daaih buoqc zaangc naaic mbuo yaac zoux Ziouv gong weic zuqc mbuo daaih taux orn duqv mienh, dongh mbuo daaih taux nyei mienh. Naaic nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, mbuo duqv juangc jienv hnangv nor fu juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, juangc jienv diuh jauv yangh orqc. Mbuo gorngv mingh tin-dorngh nyei jauv naaic gengh hepc nyei, aqc duqv yangh nyei. Mbuo juangc jienv diuh jauv yangh. Maaih ziex dauh mbuo juangc jienv diuh hepc nyei jauv yangh duqv 19 hnyangx. Mv diuh jauv naaic za'gengh qiemx zuqc orqc, mbuo qiemx zuqc laanh mienh nyei. Mbuo qiemx zuqc doic yangh mv diuh jauv orqc. Mv diuh jauv naaiv ndoqc nyei, weic zuqc mv diuh jauv naaiv hepc nyei, mv diuh jauv naaiv zoqc nyei mienh oix yangh. Hnangv nor mbuo yangh mv diuh jauv naaic nor, mbuo gengh qiemx zuqc doic nyei. Hnangv yie gorngv nor, mouz laanh mienh mbuo qiemx zuqc doic, mbuo jiu-baang doic, haih nziaauc doic. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo hnamv gaax, se gorngv mbuo ganh naaic mbuo mv haih benx mienh ndioux mienh nyei. Koiv-nzou naaic maaih lorqc, naaic benx koiv-nzou. Mv baac baamh mienh naaic Tin-Hungh mv zeiz zeix daaih bun mbuo hnangv koiv-nzou naaic yietc norm koiv, yietc norm mbong hnangv orqc, yie wuov koiv mbu'ndongx naaic mv maaih. Mienh naaic Tin-Hungh zeix mbuo daaih caux Tin-Hungh jiu tong, caux doic jiu tong. Weic naaiv orqc, mbuo yangh mv diuh jauv naaiv, zorqv mbuo maaih doic gan longx Tin-Hungh nyei, maaih doic fu-sux Tin-Hungh nyei, maaih doic ken jienv mbuo, maaih doic fongv jienv mbuo, mbuo ndorpc nyei ninh mbuo ken mbuo, mbuo mau nyei coc ninh mbuo fongv jienv mbuo, mbuo nyiex ga'naaiv hiev coc ninh mbuo tengx jienv mbuo nyiex. Mbuo maaih nyungc doic caux jienv mbuo, mbuo gengh haih juangc jienv gengh fu-sux Tin-Hungh. Mv diuh jauv naaiv mbuo gengh qiemx zuqc laanh, qiemx zuqc laanh nyei yiem jiu-baang naaic. Zorqv mbuo mv hiuv duqv naaic nor, gengh aqc nyei bun mbuo oc. Hnangv fiev Hipv^lu Sou mienh gorngv nor, mbuo oix zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc maaih lamh hnamv oix duqv nyei, weic zuqc laengz waac wuov dauh se kaux duqv wuonv nyei. Hipv^lu Sou 10 zaang 23 yiemc. Dongh mbuo mau nyei ziangh hoc naaic, dongh mbuo mbungh mbienv nyei ziangh hoc naaic, kungx Ziouv ga'hnauv haih bun mbuo wuonv. Mbuo yaac qiemx zuqc jiu-baang doic tengx jienv mbuo nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv waac naaic gorngv da'hnangv benx ndie nor zorc mbuo nyei hnyouv orqc. Meih buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc mienh gorngv longx nyei Tin-Hungh nyei waac daaih orn meih hnyouv, meih gengh duqv meih hnyouv haih orn nzengc. Mv gunv gorngv sic mv yienc lorqc, mv baac meih nyei hnyouv yienc, meih mangc buatc sic jauv yienc. Weic naaiv mbuo gengh qiemx jiex daaih mv deix ziex hnyangx nor, mbuo duqv buatc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei fuqv naaic za'gengh mengh nyei yiem mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, yie nor yie buangh zuqc haaix nyungc yie daaih gorngv nzengc mbuox mbuo oc. Nyei maengc naaiv mbuo buatc mv deix 19 hnyangx Tin-Hungh zoux nyei gong naaic, Tin-Hungh longc ziex nyungc nyei sinx. Sinx oc, sinx mbuo nyei sienx fim bun mbuo gauh zuangv. Deix baav ninh longc mbuo buangh zuqc nyei sic. Deix baav ninh longc mienh daaih ging borqc, ninh longc mienv daaih ging borqc, bun mbuo haih gauh mingh nitv fatv Tin-Hungh, bun mbuo gauh haih zuangv Tin-Hungh. Yie sienx gorngv mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo gengh saauv maiv hingh, saauv mv nzengc orqc. Mbuo zueiz jienv naaiv mienh naaic, corc mbuo hnamv taux naaic orqc, mbuo ziangh taux naaic hnangv nor, yiem mbuo nyei deic-bung naaic, mbuo buatc waaic nyei jauv camv jienv mingh, deic-bung naaic ninh mbuo zunc waaic nyei sic camv jienv mingh. Mbuo nyei jiu-baang naaic, mbuo buatc jiu-baang hmuangv doic yaac maaih ziex buonc orqc, buangh zuqc ziex nyungc sic. Yiem mbuo naaiv nor, maaih deix ninh mbuo buangh zuqc sic daaih ninh mbuo gengh kouv gau, hnoi-hnoi buangh jienv nyei ninh mbuo buangh nyei sic hnangv nor. Yiem yie mbuo ganh nyei hmuangv doic yie mbuo duqv seix jiex mueiz. Mienv nyei hungh caux mienh naaic longc ziex nyungc waaic sic daaih hoic mbuo, hoic mbuo nyei jiu-baang, hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac maaih yietc diuc mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo mv zuqc cai naaic, Tin-Hungh gengh ndongc haaix longx. Yesu ninh gorngv orqc, ninh gengh mengh nyei, ninh gorngv ninh goux jienv mbuo hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ba'gi yungh nor. Mbuo buatc taux mbuo nyei maengc, mbuo buatc taux mbuo jiu-baang naaic Tin-Hungh gengh goux jienv nyei. Maaih ziex nyungc orqc, mbuo buatc taux mangc daaih naaiv mv zeiz Tin-Hungh tengx nor mbuo mv haih orqc. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh goux jienv mbuo, bun mbuo haih biaux duqv ndutv, bun mbuo haih simv duqv nqoi, bun mbuo haih nqaengc nyei sic cuotv daaih. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh naaic mv haih orqc. Maaih ziex nyungc sic zorngv mbuo saauv naaic saauv mv hingh, mbuo m'zing duqv buatc nyei yiem naaiv nor orqc. Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, mbuo jiez gorn mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac dangh mbuo mangc nzuonx yietc hlaax nyieqc i hlaax nyieqc mbuo hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc hnangv nor aqv. Mbuo buatc taux gengh, yie gengh hiuv duqv dingc, buatc dingc naaic Tin-Hungh nyei buoz yiem jienv naaic hnangv nor orqc. Jiex daaih naaiv deix 19 hnyangx orqc, mbuo laanh laanh mienh duqv Tin-Hungh nyei fuqv naaic za'gengh camv haic. Mbuo ganh yaac ziex dauh yaac buangh zuqc ziex nyungc sic za'gengh camv nyei, ziex nyungc kouv naanc camv nyei. Maaih deix ih zanc mbuo corc buangh jienv nyei. Maaih deix mbuo mv daan gorngv ih zanc buangh hnangv, maaih deix mbuo sortv ih zanc buangh jienv orqc, maaih deix jiex daaih buangh liuz, maaih deix ih zanc buangh, maaih deix mbuo mv lauh mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc. Mbuo zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo buangh nyei maiv fih hnangv. Mbuo benx yietc norm sin, mbuo juangc yietc dauh Ziouv zaangc, dongh mbuo haih nyei mbuo horpc zuqc laanh tengx laanh ndaam. Maaih nyungc baav naaic ganh oix zuqc ndaam. Se gorngv meih ndaam maiv hingh wuov deix naaic, nyungc baav Ging-Sou ninh gorngv mbuo ganh zuqc ndaam. Meih butv baengc maiv haih dauh tengx meih bouh meih baengc, meih ganh zuqc diev. Mv baac mbuo haih tengx mienh daux gaux, mbuo haih cau fiem taux mienh, haih naaic gaax mienh baengc hnangv nor nyei. Mv daan hnangv, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo buatc taux maaih camv nyei mbuo gengh diev mv hingh wuov deix, mienh mv haih tengx mbuo ndaam wuov deix, mbuo gengh zuqc mingh tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien. Yesu gorngv mbuo nyiex ga'naaiv hniev, nyiex mv dongz, ndaam mv dongz naaic tutv njiec nyei nza'hmien daaih yie tengx jienv mbuo. Yesu ninh mv laengz jienv gorngv yie zorqv mbuo nyei nyiex nyei ga'naaiv guangc mingh bun mbuo mv zuqc ndaam, ninh mv gorngv naaic orqc. Yesu corc gorngv orqc, zorqv mbuo gan longx Tin-Hungh mbuo zuqc zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienh hoic. Yesu gorngv ninh tengx mbuo ndaam, mv zeiz gorngv ninh tengx mbuo zorqv guangc, tengx jienv mbuo, caux jienv mbuo mingh. Yie jangx zuqc Baulo ninh gorngv mbuox Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang mienh orqc, yiem Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 6 yiemc ninh gorngv, yie sienx dingc. Yie sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux gong yaac oix zoux jienv taux Yesu Giduc aengx daaih wuov hnoi ziouc zoux ziangx aqv. Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv zoux kuv gong. Naaiv haaix nyungc gong? Njoux en nyei gong orqc. Njoux en nyei gong naaic yiem meih sienx Yesu daaih, zuov taux meih daic wuov hnoi orqc, fai Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, yiem hnoi naaic Tin-Hungh zanc-zanc zoux gong yiem meih maengc, bun meih gauh zuangv Yesu, gauh butv sinx meih sienx fim, bun meih gauh hnangv Yesu, bun meih gauh hiuv duqv Yesu, bun meih gauh haih ei Yesu Giduc yiem mbuo nyei maengc naaic. Ninh sienx dingc naaic hnangv nor, yie yaac sienx dingc fih hnangv nyei. Tin-Hungh zoux gong hnangv nor naaic, jiez gorn zoux gong yiem mbuo maengc naaic, mv maaih haaix dauh gorngv sienx liuz Tin-Hungh ziangx mi'aqv nyei. Sienx liuz Tin-Hungh maaih ziex nyungc orqc. Mbuo maaih ziex nyungc mbuo zuqc gaatv guangc, oix zuqc pitv guangc, oix zuqc zorqv guangc yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo gengh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv gorx orqc. Weic zuqc mv zeiz mbuo zoux nyei gong aqv. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo ganh mv haih zoux. Sortv sienx Yesu naaic, mbuo ganh zoux nyei gong naaic, mbuo mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic. Mbuo sienx Yesu naaic, Singx Lingh yiem hnyouv zoux nyei gong, Singx Lingh ziangh nyei biouv, Singx Lingh bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, Singx Lingh bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh, haih ei Tin-Hungh deix zungv naaic Singx Lingh zoux nyei gong. Yiem sienx Yesu naaic mv baac Singx Lingh zoux nyei gong bun mbuo haih sienx kaux Yesu. Maiv gunv jiex daaih Tin-Hungh zoux ziex nyungc gong yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo nyei jiu-baang, yie sienx gorngv Tin-Hungh aengx oix zoux jienv mingh wuov douc. Mbuo nyei gong orqc, yiem naaiv naaic mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh. Yie sienx gorngv Tin-Hungh maaih ziex nyungc oix zoux yiem wuov ndaangc hingv, weic zuqc ninh jiex daaih nyei ninh ziepc zuoqv gorngv mv fungc aqv. Maaih ziex nyungc naaic mbuo zungv hnamv maiv zaaic. Se gorngv yie naaic gaax mbuo, dongh mbuo da'yietv jiex jauv mienh, dongh yie wuov 2002 hlaax, 2002 dongh wuov gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc nyei mienh. Da'yietv wuov jauv mienh mbuo hnamv daaih mbuo hnamv duqv zaaic gorngv mbuo haih duqv yiem naaiv 19 hnyangx nyei fai? Maaih deix nor gengh hnamv zaaic. Maaih deix maaih ziex nyungc hnyouv lunc, hnyouv fungx, faanh fei fuoqv lunc nyei ziex nyungc nyei, weic zuqc mbuo daaih naaiv hnamv zaaic gorngv mbuo nyei jiu-baang hnangv nor, Tin-Hungh hnangv nor zoux gong. Mv baac yiem jienv naaiv oix maaih ziex nyungc buangh zuqc, maaih yietc kang jiex kang mbuo mangc daaih haaix jangx mbuo mingh, mbuo ganh nor mbuo zungv haih mingh. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo. Yietc kang Tin-Hungh tengx mbuo zorc, yietc kang Tin-Hungh tengx mbuo zorc, Tin-Hungh yienc mbuo, yienc mbuo, bun mbuo zuangv jienv. Zinh ndaangc mbuo sienx zorpc jienv mienv nyei jauv mingh. Jiez gorn mbuo yienc, jiez gorn Tin-Hungh jiez gorn yienc, longc faix nyei jiu-baang yienc nyei naaiv, yienc daaih nyei yienc nyei jauv guoqv jienv taux dinh norm dorngx. Bun mv daan gorngv yiem mbuo nyei jiu-baang zoux, mv baac bun dinh norm dorngx haih zuotc jienv zoux. Mbuo zinh ndaangc mbuo zoux zaangc zienh nyei ziangh hoc mbuo zoux mienv liuz, mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih mbuo zoux leiz-baaix. Mv baac mbuo jiez gorn nyei naaiv naaic mbuo buatc lorqc, njaaux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh daaih, mbuo mv zeiz bangc taux hnangv zinh ndaangc zoux mienv mienh. Mv baac mbuo bangc kaux Yesu Giduc, mbuo mv mangc taux haaix dauh yiem jiu-baang, mv baac mbuo mangc taux haaix dauh dongh zoux jiu-baang nyei Ziouv, Yesu Giduc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo njaaux mouz laanh mienh ninh mbuo haih caux Tin-Hungh gorngv waac, mv zuqc lorz mienh daaih tengx ninh mbuo. Weic zuqc ninh mbuo bangc kaux Tin-Hungh hnangv nor, mbuo laanh tengx laanh nyungc baav naaiv baamh gen mbuo zuqc nyei. Mv baac jienv jiex naaic mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv lorqc, yiem lauh daaih, 19 hnyangx jiex daaih oc, lauh jienv mingh. Maaih deix yie sienx gorngv ninh mbuo mbiex. Maaih deix yie sienx gorngv ninh mbuo tuix bouc. Maaih deix yie sienx gorngv ninh mbuo namx nyei yiem ninh mbuo maengc naaic. Maaih deix ninh mbuo sienx hei jienv mingh. Maaih deix ninh mbuo sienx cou jienv mingh. Maaih deix ninh mbuo mv wuonv yiem ninh mbuo maengc naaic. Weic zuqc lauh jienv mingh naaic, pou-tong mienh naaic, se gorngv ninh mbuo mv zanc-zanc bun ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo nyei hnyouv nyiemz jienv mingh naaic, lauh deix naaic mbuo maaih naaiv deix sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv yie oix dorh Ziouv nyei waac daaih orn mbuo jiu-baang mienh gorngv heuc mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, maiv dungx tuix bouc, maiv dungx mingh pien Ziouv, maiv dungx mingh pien Ziouv nyei waac Ging-Sou, maiv dungx tuix bouc weic zuqc oc, daaux nzuonx mbuo oix zuqc sienx, oix zuqc mangc dingc. Nduqc nyungc mbuo mv tuix bouc naaic, mbuo mangc dingc Yesu, mangc dingc Yesu njaaux nyei waac, hungx jienv tin-dorngh nyei jauv yangh, hungx jienv Ging-Sou naaiv diuh jauv yangh oc. Hnangv nor, ih hnoi mbuo hoqc taux da'yietv nyungc oix zuqc sienx wuonv. Mbuo zuqc sienx wuonv. Hnangv fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv, mbuo oix zuqc sienx wuonv, mbuo nyiemc, maaih lamh hnamv oix duqv nyei, weic zuqc laengz waac wuov dauh se kaux duqv wuonv nyei. Hipv^lu mv buonv sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc sienx wuonv, sienx wuonv, sienx wuonv. Sienx wuonv oc, sienx Yesu nyei mienh oix zuqc zoux nyei gong weic benx mbiuv gorngv taux gorngv mbuo duqv njoux nyei mienh. Naaiv Janx nyei waac, mbuo mienh nyei waac naaiv gorngv sienx wuonv oc, heuc mbuo zuqc sienx wuonv oc, hnangv nor naaic, hnangv naaic sienx wuonv oc. Mv baac yiem Janx nyei waac naaiv bun mbuo mangc taux sienx wuonv naaic, sienx Yesu mienh zoux nyei gong. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo sienx wuonv daaih duqv njoux. Mbuo duqv njoux nyei mienh, mbuo sienx wuonv weic benx mbiuv gorngv naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Maaih eix leiz gorngv hnangv mbuo buatc maaih mbuo deic-bung, mbuo naaiv lungh ndiev maaih sic oc, maaih baengc cuotv daaih. Mbuo buatc lungh ndiev mienh gamh nziex maaih ziex nyungc oc. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih, Tin-Hungh haaix nyungc ninh haih zoux ninh leiz ziangx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx wuonv Tin-Hungh nyei waac. Zien lorqc mbuo zuqc faix fim nyei baengc nyei jauv naaic. Mv baac mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh nyei waac weic zuqc hnangv nor mienh mangc jienv mbuo nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih naaiv deix sic cuotv daaih, mienh gamh nziex nyei, meih mbuo gamh nziex nyei fai? Sienx wuonv Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo mbiuv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv maaih leiz gorngv wuonv naaic njiec nzungh ndo nyei, mv gunv gorngv maaih nziaaux maaih wuom-laangc fai, ninh mbuo mv mbaang, ninh mbuo mv mbienv. Mbuo nyiemc Yesu oc, nyiemc maaih lamh hnamv nyei mienh, sienx wuonv yiem wuov gitv lungh ndiev nyei mienh aqv, ninh mbuo zuqc ziex nyungc hoic ninh mbuo maengc, mv baac ninh mbuo mv tuix bouc. Hnangv yiem gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo zorqv sienx Yesu mienh mingh ndoh jienv wuov ndiangx buov benx douz, ninh mbuo yaac mv tuix bouc. Ninh mbuo zorqv sienx Yesu mienh mingh ndoh jienv wuov oc, ninh mbuo ndoh jienv, ninh mbuo ndoh jienv fai wuonx jienv fai dorh mingh wuov gu'nyuoz bun saeng sienh nyanc fai oc, ninh mbuo yaac mv tuix bouc. Naaiv naaic sienx wuonv naaic hnangv nor. Zinh ndaangc oc, i ziex baeqv hnyangx jiex daaih naaic, ninh mbuo zorqv sienx Tin-Hungh mienh an jienv douz buov oc, ninh mbuo yaac mv tuix bouc. Se gorngv meih mv nyiemc Yesu nor, ninh mbuo zungv buov meih mi'aqv. Meih nyiemc ninh mbuo buov meih, ninh mbuo yaac mv tuix bouc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, sienx wuonv naaic hnangv nor. Maaih ziex nyungc oix daaih hoic mbuo. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh ziepc zuoqv nyei, ninh goux jienv mbuo. Cuotv liuz Tin-Hungh nqoi nzuih maiv nyungc cuotv daaih hoic taux mbuo nyei maengc. Hnangv Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 13 yiemc gorngv nor, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh laengz nyei waac, ziouc bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic fai oix cuotv nyei sic. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo sienx wuonv naaic hnangv nor. Sienx kaux Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo sienx kaux Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac. Yesu ninh tengx Bide daux gaux orqc. Sienx wuonv naaic mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo. Bide ninh gorngv, mbuo buatc ninh daux gaux bun cing ninh haih sienx wuonv. Ninh gorngv, Simon aah, Simon, mangc oc, Saadaan duqv Tin-Hungh nqoi, ninh gorngv, Saadaan duqv Tin-Hungh nqoi nzuih seix meih. Buatc mv maaih haaix nyungc cuotv daaih yiem mbuo maengc naaic cuotv liuz Tin-Hungh nqoi nzuih. Mbuo mangc Yopv nyei maengc mbuo hiuv duqv orqc. Mv maaih haaix nyungc cuotv daaih yiem naaiv seix zaangc naaic cuotv liuz Tin-Hungh nqoi nzuih. Hnangv nor mbuo gorngv zoux haaix nyungc orqc? Mbuo buatc Yopv nyei maengc orqc. Yopv nyei maengc mienv ki sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac se gorngv sienx Tin-Hungh mienh sienx dingc Tin-Hungh nor, bun mienv zungv siangx sekv. Bun ki Tin-Hungh nyei mienh siangx sekv. Mienv sekv orqc, mienv biaux nqoi. Mienv ki Yesu orqc, Yesu gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv mienv biaux mi'aqv orqc. Naaiv naaic mbuo buatc taux nyei, mbuo zuqc seix zuqc sinx naaic, mv daan gorngv bun mbuo nyei sienx fim haih wuonv, mv baac bun mienv haih sekv, bun doix-dekc mbuo nyei mienh haih sekv. O, sienx Tin-Hungh mienh haiz gorngv maaih baengc, mv baac mv buatc ninh mbuo gamh nziex haaix nyungc niaa. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo nyei. Mv zeiz nor, mbuo buatc hnangv lungh ndiev nor, buatc mv deix jaav nyei jauv fai, meih fungx haeqv yie, fungx haeqv meih, meih gorngv haeqv yie, gorngv haeqv meih. Liuz mbuo zanc mv maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Naaiv jienv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh gorngv zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, Tin-Hungh tengx ninh daux gaux, ninh gorngv, Simon aah, Simon aah, Saadaan duqv Tin-Hungh nqoi nzuih oix seix meih oc. Ninh gorngv, meih mbuo zuqc hnangv nor. Ninh gorngv, mv baac yie zungv weic meih daux gaux tov Tin-Hungh bun meih sienx wuonv maiv tuix. Meih aengx nzuonx daaih lorz yie, meih oix zuqc tengx, ninh gorngv, meih oix zuqc tengx meih nyei gorx-youz henv jiez daaih. Naaiv mbuo jangx duqv nyei oc. Mienv oix seix ninh, ninh gorngv, Ziouv aac, meih mingh haaix yie mingh, meih daic yie daic. Yesu gorngv, duqv gorngv hnangv nor meih. Meih gorngv duqv naaic henv oc. Meih zungv oc, oix mv nyiemc yie buo nzunc oc. Zuqc mienv seix meih naaic hnangv nor, mv nyiemc yie oc. Zoux bou mienh naaic gaax meih, meih Yesu mienv, meih zungv maiv doic nyiemc oc. Meih hnangv nor zoux oc. Yie tengx meih daux gaux nor. Yesu tengx ninh daux gaux liuz, ninh sienx wuonv nyei fai? Mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv ninh mv sienx wuonv oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo mi'aqv, juangv gorx ninh mbuo zorqv Yesu mingh zueiz jienv wuov oc, nzaaux douz, wuov zoux nouh nyei mienh caux gorngv, meih naaic daix ninh nyei sai-gorx mv zeiz, gorngv waac hnangv deix ninh qiex mv zeiz. Wuov dauh gorngv, wuov dauh gorngv oc, mv zeiz lorqc, yie liemh mv hiuv ninh, yie liemh mv hiuv ninh, yie mv hiuv duqv ninh, mv caux ninh lorqc. Mv nyiemc Yesu oc. Nouh naaic taux hnangv ninh zungv nyiemc Yesu. Liuz Ging-Sou ninh gorngv jai nqaaix oc, buatc Yesu oc, jangx taux ninh zoux nyei sic, nyiemv hnyouv mun taux ninh zoux nyei zuiz. Mbuo buatc taux Bide ninh piatv, ninh ndorpc, ninh mv nyiemc Yesu. Mv baac mbuo buatc oc, yiem Gong-Zoh Sou da'3 zaang mbuo buatc hnangv nor. Liuz ninh mv nyiemc Yesu, ninh gorngv, yie mingh mi'aqv. Yesu daic liuz paan-nangh, ninh gorngv, yie mingh lorz mbiauz aqv, nzuonx mingh zoux nyei loz-gong aqv. Yie haiz gengh mv puix gorngv mv fungc aqv, nzuonx mingh loz-gong. Ninh mingh lorz mbiauz, ninh cuotv taux ndoqv hlen, Yesu yiem wuov zuov jienv ninh mbuo, caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh, Yesu orn ninh, Yesu kuinx ninh, ninh gorngv, Bide, Bide, meih hnamv yie nyei, hnamv yie naaiv uix nyei ba'gi yungh, hnamv yie naaiv zoux nyei gong, aengx kuinx ninh nzuonx daaih gan longx Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi mbuo buatc oc, yiem Gong-Zoh Sou da'3 zaang mienh gorngv Singx Lingh njiec daaih yiem jienv ninh mbuo hnyouv oc. O, deix mienh naaic nziouv naaic nquin nzengc mi'aqv fov. Haaix dauh maiv doic ko lo oc. Bide gorngv, mv zeiz, gorx-youz aac. Yie mbuo naaiv mv zeiz hnangv naaic. Naaiv nziouv naaiv fungc hnangv nor, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Dongh Yesu oc, ninh gorngv mingh taux kuv fienx nzengc, Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax, ninh daic ninh nangh daaih, Singx Lingh njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo, ninh gorngv ninh ganh oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Dongh hnoi maaih 3000 dauh mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh nyei maengc nyei, maaih ziangh hoc mbuo piatv nyei lorqc. Mbuo zuqc sienx wuonv nyei, Tin-Hungh tengx mbuo daux gaux oc. Yesu lengc jeiv daux gaux weic ninh, mv baac ninh piatv ninh ndorpc nyei. Mv baac ninh nyiemc Yesu. Ninh mv nyiemc Yesu mv baac ninh haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Mv baac mbuo buatc maaih dauh mingh maaic Yesu mienh, ninh hiuv duqv ninh zoux dorngc mi'aqv, mingh naeqc jaang daic. Mbuo buatc taux mv goiv hnyouv guangc zuiz. Baulo kuinx taux Te^saa^lo^ni^gaa Saengv nyei mienh, ninh gorngv, gorx-youz aac, oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx bungx ndortv meih mbuo, maiv dungx bungx ndortv yie mbuo njaaux meih mbuo nyei zien leiz. Maiv gunv yie mbuo zunh nyei waac fai fiev nyei waac njaaux meih mbuo. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'2 zaang da'5 yiemc, ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Baulo mbuox mv deix sienx Yesu nyei mienh oix zuqc sienx wuonv. Weic zuqc hnyouv maaih jaav leiz mienh dauh daaih. Yiem Te^saa^lo^ni^gaa Saengv naaic maaih jaav leiz mienh bieqc daaih njaaux yiem ninh mbuo laangz. Liuz Baulo gorngv mbuox mbuo oix zuqc sienx wuonv zien leiz. Ih zanc yaac fih hnangv nyei oc, mbuo zuqc sienx wuonv zien leiz weic zuqc maaih jaav nyei leiz camv gorx. Yesu ninh ganh gorngv jienv, mbuo zuqc seix nyungc-nyungc. Mbuo zuqc faix fim nyei hieh juv yiem ba'gi yungh nyei ndopv. Sorng meih mv hiuv duqv zien leiz naaic, meih mv hiuv duqv jaav oc. Mbuo buatc ih zanc mienh sienx zorpc ziex nyungc nyei, sienx cou ziex nyungc nyei. Mbuo mv buangh zuqc mienh mv sienx zorpc mv sienx cou, dongh ninh sienx ei Ging-Sou daaih Yesu naaiv, mbuo buatc oc, meih yietv buangh zuqc dongh nyungc mienh. Se gorngv meih ei Ging-Sou nyei mienh, meih buangh zuqc sienx Yesu nyei mienh, dongh ei Ging-Sou mienh, meih buangh zuqc naaic, meih mv buatc jiex mv baac meih haaix jangx benx gorx-youz, weic zuqc mbuo juangc wuov dauh Ziouv zaangc. Mv zeiz nor mbuo buatc taux zoux nyei sic, ziangh nyei sic maiv haih fih hnangv. Naaiv mbuo buatc taux naaic jienv gorx bun mbuo mangc taux Baulo kuinx taux norm jiu-baang ninh gorngv heuc mbuo zuqc sienx wuonv, mv dungx bungx ndortv dongh mbuo duqv njaaux jiex nyei leiz oc. Tin-Hungh njaaux jiex nyei leiz, dongh mbuo njaaux jiex nyei leiz, mv gunv gorngv ninh mbuo fiev daaih fai ninh mbuo gorngv nyei waac njaaux fai oc. Yiem naaiv Ging-Sou, mbuo sienx Yesu mienh oc, mv daan hnangv yiem Gong-Zoh Sou 14 zaang 21 taux 22, Baulo caux Mbaa^naa^mbatc oc, yiem Nde^mitc Zingh oc, ninh gorngv taux mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, nqa'haav Baulo mbuo nzuonx Li^saa^ndaa Mungv, I^ko^ni^yam Zingh caux Mbe^si^ndie Deic nyei An^ti^okc Zingh. Yiem wuov deix dorngx tengx sai-gorx mbuo sienx wuonv yaac kuinx ninh mbuo haaix zanc oix zuqc gan longx sienx Yesu nyei jauv, yaac mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, mbuo oix zuqc diev camv nyungc kouv naanc cingx haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo horpc zuqc muangx longx deix oc. Buo nyungc ninh gorngv taux mbuo buatc cing nyei sienx Yesu mienh, ninh mbuo zuqc gan sienx Yesu nyei jauv fai Yesu nyei waac liuz za'gengh oix zuqc diev ziex nyungc nyei kouv naanc. Ninh gorngv oix zuqc sienx wuonv dongh ninh mbuo kuinx nyei, oix zuqc gan longx sienx Yesu nyei jauv, yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zuqc diev ziex nyungc se haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Maaih mienh nor, ninh gorngv sienx Yesu daaih duqv njien-youh loh. Zeiz lorqc, mbuo sienx Yesu daaih nor mbuo lingh wuonh duqv njien-youh. Mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mbuo duqv mingh tin-dorngh. Mv baac yiem naaiv orqv nyei baamh gen naaic, mbuo mv haih gorngv mbuox mienh lorqc. Maaih deix gengh duqv njien-youh nyei, weic zuqc zinh ndaangc zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, zuqc baengc hoic, sienx liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh bungx nqoi deix sic. Yiem naaiv baamh gen mbuo duqv caamx baav njien-youh nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu naaic mv zeiz gorngv mangc minc zinh nyei njien-youh, ih zanc nyei njien-youh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh gorngv mbuo oix zuqc diev camv nyungc kouv naanc cingx haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv ziex nyungc kouv naanc naaic sinx mbuo nyei maengc, sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo buangh zuqc sienx Tin-Hungh mienh naaic, Yesu ninh gorngv, yie daaih naaic mv zeiz gorngv bun mbuo duqv ziex nyungc oc. Yie daaih bun mbuo duqv buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen, orn-lorqc nyei maengc yiem tin-dorngh. Mv baac yie daaih yiem naaiv baamh gen nor, bun mbuo domh mienh caux fu'jueiv haih maaih bun nqoi. Ninh gorngv maa-buoc caux mbuangz haih bun nqoi, hmuangv doic haih bun nqoi nor. Maaih deix doqc taux naaic gorngv, o, sienx Yesu mienh zuqc hnangv nor bun nqoi. Bun nqoi lorqc, mbuo buatc nyei oc. Se gorngv maaih dauh sienx Tin-Hungh, maaih dauh mv sienx Tin-Hungh, aqc duqv bun ninh mbuo juangc jienv jauv yangh. Mbuo buatc hiuv duqv nyei oc, mbuo hiuv duqv nyei. Yiem mbuo hmuangv doic mbuo hiuv duqv nyei oc. I hmuangv zungv fih hnangv oc, mv buatc caux Tin-Hungh nyei waac naaic mv haih juangc. Aqc duqv gorngv maaih ziex nyungc nyei. Tin-Hungh nyei waac naaic zuqc buatc caux ziex nyungc nyei. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, Baulo ninh mbuox Fi^lipv^poi Zingh nyei mienh, ninh gorngv, ninh a'hneiv oc, ninh gorngv ninh a'hneiv maaih orn-lorqc weic zuqc ninh mbuo sienx wuonv. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 27 ninh gorngv, gauh longx jiex, meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix Giduc nyei kuv fienx. Hnangv naaic maiv gunv yie duqv mingh meih mbuo naaic fai maiv duqv mingh, yie duqv haiz mienh gorngv meih mbuo sienx wuonv nyei, horpc fim dongh eix nyei, dongh diuc hnyouv nzaeng jienv mbuo sienx nyei kuv fienx, maiv bun ndortv. Ninh gorngv, Baulo gorngv setv mueiz mbuox Fi^lipv^poi Zingh, ninh gorngv, yie nyei gorx-youz aac, yie za'gengh hnamv haic, jangx haic meih mbuo. Meih mbuo bun yie a'hneiv, bun yie orn-lorqc haic. Cien hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 4 yiemc, Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 27 yiemc, Ko^lo^si Sou 2 zaang 5 yiemc. Weic ninh mbuo sienx wuonv oc. Ninh mbuo sienx wuonv daaih liuz, ninh haiz taux orn-lorqc haic. Mv deix jiu-baang nor, Baulo tengx ninh mbuo jiez gorn daaih. Liuz Baulo mv yiem naaic aqv, ninh zuqc wuonx jienv loh. Mv baac haiz gorngv ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh bun ninh mbuo orn-lorqc haic. Naaiv mv zuqc yie gorngv taux mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo hiuv duqv nzengc. Mv gunv gorngv mbuo fu'jueiv hlo daaih mingh yiem haaix ndau baac, mbuo fu'jueiv mingh yiem haaix ndau baac, ndongc haaix go baac, yiem ziqc lungh ziqc koiv baac, se gorngv mbuo haiz taux mienh gorngv taux gorngv maaih dauh mienh fiev fienx daaih fai maaih dauh mienh mbuox taux mbuo gorngv, o, mbuo leih go nyei mv baac mv zuqc nzauh oc. Mbuo nyei fu'jueiv sienx wuonv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc bun mbuo orn-lorqc jiex naaic. Mv maaih haaix nyungc bun mbuo orn-lorqc jiex naaic. Mv gunv gorngv mbuo ganh nyei maengc zuqc buangh zuqc kouv naanc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo fu'jueiv naaic gan longx Tin-Hungh, mbuo gengh a'hneiv gorx. Baulo ninh gorngv oc, mv deix jiu-baang naaiv, mv gunv gorngv Fi^lipv^poi Zingh, mv gunv gorngv Ko^lo^si Zingh nyei saengv fai norm-norm dorngx nyei mienh, ziex norm dorngx naaic, ninh haiz mienh gorngv ninh mbuo sienx wuonv, horpc fim dongh eix, gengh bun ninh maaih orn-lorqc haic. Baulo mangc taux ninh mbuo naaic hnangv fu'jueiv nor nyei. Mv deix naaiv hnangv jaax ninh nyei lingh wuonh nyei naamh nyouz. Buatc ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo gengh zoux bun ninh gengh orn-lorqc haic. Yie sienx gorngv mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo mouz laanh mienh fih hnangv nyei. Corc mbuo buatc mbuo fu'jueiv gan longx Tin-Hungh orqc, mbuo gengh maaih orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo maaih Tin-Hungh, ninh mbuo maaih nyungc-nyungc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei mv baac duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh naaic gengh mv zic bun ninh mbuo. Corc mbuo zoux cau fiem nyei domh mienh naaic, mbuo hnangv nor buatc taux Bide ninh kuinx E^fe^so jiu-baang nyei gong-mienh oc, ninh hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Naaiv ninh gorngv mbuox taux dorh jiu-baang nyei mienh orqc, ninh gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc sienx wuonv, mbuox ninh mbuo zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh. Weic zuqc haaix nyungc? Sienx wuonv nyei mienh naaic ninh mbuo ngaengc jienv mienv nyei hungh nyei. Sienx wuonv nyei mienh naaic ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei zien doz, ninh mbuo ei jienv zoux orqc. Ei jienv zoux naaic ninh mbuo maaih ziex nyungc zuqc ging-borqc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, corc mbuo mienh baamh gen zoux haaix nyungc mbuo ei jienv ninh mbuo zoux naaic, mv maaih haaix dauh ging-borqc mbuo lorqc. Deix naaiv ninh mbuo horpc zuqc haaix nyungc ging-borqc mbuo, mbuo caux ninh mbuo zoux fih hnangv naaic. Mv baac ninh mbuo ging-borqc mbuo nor, weic zuqc mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Sienx wuonv ei jienv Ziouv naaic, longc Ziouv nyei waac ngaengc mienv orqc. Naaiv Ziouv gorngv Ziouv nyei zien doz ngaengc, mbuo haih ngaengc orqc. Kungx nduqc nyungc mbuo haih ngaengc mienv naaic longc Ziouv nyei waac. Yesu doz benx dauh baamh mienh orqc. Ninh haih gorngv, Yie se Yesu doz benx dauh baamh mienh. Ninh haih hnangv nor gorngv mbuox mienv, mienv zungv biaux mi'aqv orqc. Weic zuqc mienv nor ninh taux haaix ndau baac mienv buatc ninh nor mienv zieqv duqv ninh. Mienv gorngv orqc, Baulo hiuv duqv nyei, Yesu hiuv duqv nyei, mbuox haaix dauh nor ni mbuox deix dorn wuov orqc. Mingh taux haaix ndau baac Yesu jiex koiv mingh orqc, mienv buatc ninh, mienv zieqv duqv ninh gorngv, Mv gaengh taux ziangh hoc niaa, meih daaih naaiv zoux haaix nyungc? Mienv zieqv duqv ninh nyei. Mv baac mienv orqc nyei hungh daaih doix-dekc ninh, seix ninh wuov orqc, mbuo buatc taux buo nzunc. Ninh mv gorngv gorngv Yesu orqc. Yesu ninh gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv. Ziouv nyei waac Ging-Sou, Ziouv nyei zien doz, mbuo ei jienv zoux nyei, mbuo longc Ziouv nyei waac ngaengc mienv, longc Ziouv nyei waac doix-dekc. Mbuo haiz mienh gorngv haaix nyungc mbuox mbuo orqc, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo gorngv, Ov, naaic mv zeiz, naaic mv zeiz zien nyei waac, weic zuqc naaic mv zeiz doix-diuc Tin-Hungh waac. Mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih doix-dekc taux jaav nyei sic. Mbuo haiz mienh douc, haiz mienh njaaux, haiz mienh zunh nyei orqc, doix-dekc taux Ziouv nyei waac, mbuo gorngv naaic mv zeiz zien leiz, mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih doix-dekc taux jaav nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, sienx Yesu mienh naaic mv gunv gorngv yiem haaix orqc, zuqc mienv, zuqc mienh, waaic mienh, zuqc hungh jaa, zuqc ziex nyungc hoic fih hnangv nyei. Maaih deix ninh mbuo gorngv laaic duqv yiem mbuo naaiv orqc, mv zuqc mienv hoic, mv zuqc mienh hoic, mv zuqc hungh jaa hoic. Corc mbuo mangc muonc nor, yiem naaiv yaac hoic fih hnangv. Yiem haaix norm deic-bung yaac hoic fih hnangv nyei. Weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei orqc, sienx Ziouv nyei mienh, gan longx Tin-Hungh mienh, m'daaih zuqc ging-borqc nyei jauv. Weic naaiv orqc, Baulo ninh hatc Ko^lin^to Zingh nyei biaa nyungc, ninh gorngv, ninh hatc norm jiu-baang biaa nyungc setv mueiz waac, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Oix zuqc ging jienv hnyouv, da'yietv nyungc, yaac sienx wuonv, da'nyeic nyungc, oix zuqc daamv hlo, yaac henv. Meih mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 16 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc, ninh gorngv setv mueiz waac mbuox taux norm jiu-baang orqc. Setv mueiz waac yie gorngv deix biaa nyungc hatc taux mbuo. Ninh gorngv ging jienv hnyouv naaic, maaih deix gorngv oix zuqc mbungh jienv. Mbuo zuqc mbungh jienv orqc, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv naaic, oix zuqc mbungh jienv weic zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc daaih taux mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh zuqc mbungh jienv. Sienx wuonv naaic maaih eix leiz gorngv, da'yietv mbuo ging jienv hnyouv, da'nyeic mbuo sienx wuonv. Sienx wuonv naaic mbuo zuqc njiec nzungh ndo, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh waac, mbuo zuqc ei Tin-Hungh waac, zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, hnamv Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac, hnamv Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc daaih ging-borqc mbuo orqc, mbuo wuonv nyei. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Haiz Yesu ganh gorngv orqc, haaix dauh haiz nyei waac yaac ei jienv zoux, wuov dauh hnangv mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, la'bieiv-mbaengx, maaih mbiungc nziaaux, maaih sic daaih yaac mv mbaang. Mbuo buatc orqc, mienh nyei nzungh ndo ndo naaic maaih sic yiem ninh mbuo maengc, mbuo hiuv duqv. Mv maaih sic naaic, biauv naaic mbuo longc ga'naaiv goiv ceix daaih yiem sai-ziou, gorn-ndoqv yiem sai-ziou mbuo yaac mv hiuv duqv lorqc. Mv baac maaih wuom-laangc daaih, maaih sic daaih yiem mbuo maengc nor, mbuo mangc m'dauh nyei sienx fim yiem haaix mbuo hiuv duqv aqv. Naaiv mv daan hnangv ninh gorngv sienx wuonv naaic zuqc njiec nzungh ndo daamv hlo naaic. Mbuo mienh nyei waac daamv hlo naaic benx domh mienh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zanc zuqc benx domh mienh. Cin-ndaangc orqc, mienh lorz ga'naaiv uix mbuo. Mbuo zoux fu'jueiv ziouc naaic ninh mbuo uix nyorx, ndaamv ga'naaiv uix mbuo orqc. Mv baac ih zanc mbuo hlo daaih mbuo zuqc benx domh mienh. Domh mienh haih nyanc orv nyei mienh, haih nyanc Tin-Hungh nyei hnaangx nyei mienh, haih ei Ging-Sou mienh, haih doqc Ging-Sou mienh, haih zaah Ging-Sou mienh. Mbuo zuqc daamv hlo naaic, daamv hlo naaic benx domh mienh, weic zuqc domh mienh naaic daamv hlo ei ninh mbuo fangx, waac-fangx naaic hnangv nor nyei. Fu'jueiv naaic ninh mbuo daamv mapv daamv faix ninh mbuo maiv doic, mv baac benx domh mienh naaic ninh mbuo daamv hlo ninh mv gamh nziex. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo hatc mbuo gorngv mbuo zuqc daamv hlo, maaih eix leiz gorngv meih mbuo nyei maengc mbuo zuqc ziangh benx domh mienh, oix zuqc nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx, oix zuqc sienx henv. Henv naaic bangc kaux Ziouv nyei qaqv oc. Mbuo zuqc henv naaic zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Liuz zuqc hnamv mienh. Nqa'haav laai ninh gorngv taux oc, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh mienh. Ninh gorngv meih mbuo yaac zoux haaix nyungc oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Naaic ninh gorngv ninh hatc oc, wuov deix naaic hatc ninh gorngv hatc mbuox mbuo gorngv oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc sienx wuonv, oix zuqc daamv hlo, oix zuqc henv. Mv deix yietc zungv naaiv nor liuz ninh gorngv, se mbuo ninh gorngv, mv baac mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc hnamv mienh. Mbuo zoux nyei naaic weic hnamv nyei, weic zuqc hnamv naaic zuqc fongv mbuo oc. Mbuo dorh nzung naaiv weic hnamv. Mbuo daux gaux naaiv weic hnamv. Douc doz naaiv weic hnamv. Zoux haaix nyungc mbuox mienh taux mv deix doz weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie nyei maengc, yie nyei hnamv bun taux mbuo douc zien nyei doz. Mv zeiz mbuo oix muangx nyei, mv baac dorh Tin-Hungh oix mbuo haiz nyei naaic weic hnamv. Naaic hnangv nor nyei, nyungc-nyungc mbuo zoux, ninh gorngv nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc maaih hnyouv hnamv, zoux weic hnamv, hnamv mienh. Naaiv gengh jienv gorngv Da'yietv Ko^lin^to Sou 16 zaang naaic gorngv jienv mengh nyei. Liuz hnangv nor maaih deix mienh ni, ninh mbuo mv wuonv nyei mienh ni, ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo sienx fim mv wuonv nyei, mbuo jiu-baang mienh ninh mbuo hnangv nor zoux. Yiem mbuo jiu-baang naaic, Ging-Sou ninh gorngv jienv hnangv nor, Yu^ndaa Sou da'yietv zaang 22 taux 23 gorngv, oix zuqc korv-lienh hnyouv mbungh mbienv nyei mienh. Maaih deix oix zuqc hnangv yiem douz caangv cuotv daaih nor njoux ninh mbuo. Aengx maaih deix oix zuqc korv-lienh mv baac oix zuqc faix fim ninh mbuo. Oix zuqc youx ninh mbuo ei hnyouv hanc zoux nyei la'hopv nyei sic, maiv dungx bun guoqv zuqc meih mbuo. Naaiv Yu^ndaa Sou da'yietv zaang 22 taux 23 oc. Korv-lienh dongh ninh mbuo sienx mv wuonv nyei mienh, korv-lienh dongh ninh mbuo hnyouv mbungh mbienv nyei mienh, korv-lienh dongh ninh mbuo cai Tin-Hungh nyei mienh. Mv deix naaiv ninh mbuo mv hiuv duqv oc, mienh ninh mbuo mv hiuv duqv dingc daaih liuz ninh mbuo oix zuqc korv-lienh dongh deix mienh. Maaih deix nor ninh mbuo mingh pien aqv, ninh mbuo hungx jienv deic nyuoqc mingh aqv oc, mbuo zuqc tengx caangv cuotv daaih, zuqc njaaux zien leiz kuinx ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, bun ninh mbuo mv mingh ndortv deic nyuoqc. Mv baac maaih deix mbuo zuqc youx dongh ei hanc, ninh mbuo ei hanc zoux la'hopv nyei sic mienh, mv dungx bun ninh mbuo guoqv zuqc meih mbuo. Simv nqoi nyei naaiv eix leiz, naaiv eix leiz hnangv nor. Mbuo zuqc korv-lienh dongh ninh mv hiuv Ging-Sou nyei mienh. Ninh mv hiuv duqv Ging-Sou, ninh mbuo mv haih sienx wuonv oc. Liuz ninh mbuo daaih mbungh mbienv dongh deix mienh, mbuo zuqc korv-lienh ninh mbuo, njaaux ninh mbuo Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou mbuox ninh mbuo oc, bun ninh mbuo haih sienx wuonv. Maaih deix ninh mbuo sienx dorngc wuov deix oc, ninh mbuo muangx jaav leiz wuov deix oc, mbuo zuqc mingh njaaux zien leiz mbuox ninh mbuo, njaaux bun ninh mbuo haih hiuv duqv zien leiz. Mv baac maaih deix oc, maaih deix mienh ninh mbuo baac baac zoux zuiz oc, baac baac zoux zuiz. Ninh mbuo oix mingh ndortv deic nyuoqc, hungx jienv deic nyuoqc jauv, mbuo simv nqoi. Mbuo maaih deix mbuo jiu-baang mienh oc, yiem mbuo naaiv 19 hnyangx, mv deix jauv naaiv mbuo oix zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac. Nzunc baav ninh mbuo buatc mouc mouc nor, mbuo mangc mv nangc dingc. Mbuo horpc zuqc njaaux ninh mbuo zoux hnyouv ndaauv bun taux ninh mbuo fai? Mbuo mangc gaax mbuo horpc zuqc njoux ninh mbuo cuotv deic nyuoqc fai? Njaaux ninh mbuo zien leiz fai? Mbuo simv nqoi mv bun guoqv zuqc mbuo fai? Mv baac jiex daaih 19 hnyangx yie buatc Tin-Hungh nyei en gengh longx gorx. Jangx daux gaux yie haiz mienh gorngv taux oc, Tin-Hungh nyei en naaic gengh longx gorx. Buatc ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc naaic gengh longx gorx, ninh goux jienv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh gorngv jienv mengh nyei njaaux taux mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux, sienx wuonv nyei. Mv wuonv nyei mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo sienx wuonv nyei mienh nor, mbuo mv tuix bouc aqv. Tuix bouc mienh mbuo mv haih sienx wuonv. Weic naaiv oc, jiez gorn heuc mbuo sienx wuonv Tin-Hungh da'nyeic nyungc oc, maiv dungx tuix bouc. Baulo gorngv mbuox Te^saa^lo^ni^gaa Zingh, ninh hnangv naaiv gorngv, Gorx-youz aac, meih mbuo zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'faam zaang 13 yiemc. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo buatc mienh camv zoux nyei, zoux kuv sic nyei, mv baac buatc ninh mbuo namx hnyouv. Nongx gorngv nyei mv baac mbuo namx hnyouv hnangv, maaih haaix nyungc namx hnyouv? Zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh mv baac haih namx hnyouv. Weic zuqc naaiv mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung dorh jiu-baang mienh haih namx hnyouv. Yiem dieh norm deic-bung nyei mienh dorh jiu-baang, Tin-Hungh bun ninh mbuo lengc jeiv douc doz nyei mienh, ninh mbuo yaac haih namx hnyouv. Tin-Hungh bun ninh mbuo lengc jeiv dorh nzung nyei mienh, ninh mbuo yaac haih namx hnyouv. Ninh mbuo mv buatc taux jienv jaaix nyei. Mv baac mbuo buatc lorqc, Ging-Sou yiem Gaa^laa^tie Sou da'luoqc zaang da'juov yiemc ninh aengx gorngv nzunc nor, a'jang ninh gorngv mbuox Te^saa^lo^ni^gaa Zingh mienh, mv nzunc ninh gorngv taux Gaa^laa^tie Zingh mienh, ninh gorngv, zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Se gorngv meih mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc meih mbuo ziouc maaih siou-seng. Mbuo mienh waac, maaih deix ninh mbuo camv gorngv ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo oix ih zanc duqv siou-seng. Ninh mbuo mv hnamv daaih gorngv ninh mbuo buangh Yesu nyei ziangh hoc longx haic nyei bou bieqc daaih, naaiv dongh siou-seng, longx jiex nyei siou-seng dongh naaic aqv. Duqv bieqc tin-dorngh. Mbuo buatc minc zinh oc, mbuo zuqc siev camv nyei. Mv baac camv nyei mbuo zoux kuv sic nyei jauv, zoux weic Tin-Hungh nyei jauv, fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, ziangh weic Tin-Hungh jauv. Mbuo buatc mienh zoux orqv nyei sic, buatc haaix jangx maaih ziex nyungc hnangv Singx Nzung fiev ninh gorngv, yiem baamh mienh m'zing mangc buatc zoux orqv nyei haaix jangx duqv longx. Gan longx Tin-Hungh mienh haaix zanc zuqc kouv, mv baac se gorngv mbuo mangc tong Tin-Hungh nyei m'zing oc, nyungc-nyungc mbuo zuangx nyei mbuo siou, setv mueiz mbuo buatc taux tin-dorngh deic nyuoqc naaic, mbuo buatc taux zuangx nyei. Hnangv mbuo baaux diuh nzung nor, a'jang mbuo baaux liuz mv baac yie doqc ninh nyei waac bun mbuo muangx. Yie hnamv taux diuh nzung liuz ninh nyei waac gengh nuqv taux nyei hnyouv oc. Gorngv daaih heuc mv duqv tuix bouc nor. Nzunc baav yie ganh mv baac maaih lorqc. Da'hnangv mbuo nor, da'hnangv mbuo nor, hnoi baav mbuo mv oix daaih nor, mbuo mv daaih duqv nyei. Hnoi baav mbuo nqorngv mun deix mbuo mv daaih nor, mv daaih mi'aqv. Hnoi baav mbuo gorngv mbuo baengc kouv deix mbuo mv oix daaih, mbuo mv daaih duqv nyei. Mbuo mv oix zoux naaiv duqv nyei oc. Mv baac yie mbuo dorh nzung mienh fai douc doz mienh fai mv gunv hnangv nor baac mbuo nyei hnyouv oix fai mbuo nyei hnyouv maaih haaix nyungc fai oc, mbuo daaih daaih nyei weic zuqc naaic daaih benx mbuo nyei gong. Mbuo maaih hnyouv hnangv nor nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei nzunc baav mbuo daaih mv baac mv zeiz bun buangv hnyouv buangv eix. Mbuo zoux nyei mbuo mv buangv hnyouv buangv eix. Yie sienx gorngv mbuo haiz yie douc nyei doz mbuo haiz nyei oc, nzunc baav mv zeiz jangv ninh gengh zaah nongx nyei fai? Buatc ninh buangv hnyouv buangv eix douc nyei fai? Buatc ninh maaih orn-lorqc douc nyei fai? Buatc ninh a'hneiv douc nyei fai? Buatc ninh jorm hnyouv douc nyei fai oc? Yie sienx gorngv mbuo yaac muangx duqv hiuv mangc duqv buatc nyei. Mv baac mv diuh nzung nor, yie nzuonx mingh mangc taux dongh yie zoqc mv diuh nzung daaih liuz, Tin-Hungh dorh mv diuh nzung dorh zinh ndaangc yie fiev daaih oc, mv baac daaih nuqv taux yie ganh nyei hnyouv. Gorngv meih fiev daaih hnangv nor naaic, meih gengh hnangv nor nyei fai? Mv diuh nzung ninh gorngv maiv dungx tuix bouc, meih muangx jienv ninh nyei waac. Mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Ih zanc mbuo maiv dungx tuix bouc. Mbuo horpc zuqc sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, maaih sienx fim yiem dingc Yesu, jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux Ziouv nyei hnamv. Maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh ninh heuc mbuo yiem mienv yiem hmuangx cuotv daaih bieqc njang, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv. Ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc jaa mingh nitv fatv Ziouv, aengx maaih deix corc jaa tuix bouc. Mingh leih go Tin-Hungh, mingh leih go zien leiz, corc mingh baamz zuiz zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Njongh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, maaih qiex maaih qangx corc mv gaengh zaih. Mbuo maiv dungx tuix bouc, sienx wuonv Ziouv, ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux njang ziux hmuangx haic nyei lungh ndiev, bun mienh haih mangc buatc Ziouv Yesu yiem mbuo ziangh nyei maengc, yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo gorngv nyei waac, biux mengh gorngv goiv yienc nyei maengc, duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mbuo zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix bouc. Yie haiz taux diuh nzung, yie haiz taux gorngv ih hnoi nyei hoc-dauh oc, sienx wuonv Tin-Hungh maiv dungx tuix bouc. Naaiv hnangv nor kuinx taux mbuo, se gorngv mbuo oix mv tuix bouc, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor sienx oc? Cong-Mengh Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo, se gorngv mbuo oix sienx wuonv mv tuix bouc mienh, mbuo zuqc hnangv Cong-Mengh Sou gorngv nor. Cong-Mengh Sou 4 zaang 25 mingh taux 27, yie doqc nzunc mi'aqv, yie aengx mbuox nzunc mbuo. Oix zuqc bun mbuo nyei m'zing mangc zaqc wuov ndaangc. Zaqc wuov ndaangc oc, mangc dingc Yesu Giduc. Oix zuqc bungx m'zing mangc ziangx wuov ndaangc mingh. Oix zuqc bun meih nyei zaux yangh nyei jauv yuonh. Haaix nyungc jauv yuonh oc? Cuotv liuz Tin-Hungh nyei jauv maiv maaih ganh diuh jauv yuonh. Longx-longx nyei hnamv taux meih yangh nyei jauv, meih zoux nyei sic, meih gengh zuqc longx-longx nyei hnamv taux. Meih sienx Yesu nyei mienh, meih gengh zuqc longx-longx nyei zoux. Weic zuqc naaiv nzunc baav mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo mingh haaix norm dorngx, mienh hiuv duqv mbuo sienx fai mv sienx. Mbuo zuqc ziangh yiem norm-norm dorngx ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc mienh hiuv duqv gorngv oc. Mv gunv gorngv mbuo mingh ganh norm guoqv, mienh zungv hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc ziangh puix sienx Yesu nyei mienh. Mbuo mingh dorngx dongh maiv maaih mienh buatc jiex mbuo nyei dorngx oc, mbuo hnamv daaih maiv maaih mienh buatc jiex dorngx, mbuo zuqc ziangh puix sienx Tin-Hungh mienh, weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh. Maaih camv yie mbuo mv maaih qangx mbuox ninh mbuo taux Yesu, mv baac ninh mbuo mangc mbuo nyei maengc hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux puix sienx Tin-Hungh mienh. Ninh gorngv, meih mingh nyei diuh diuc jauv ziouc wuonv. Maiv dungx pien mingh zaaix fai mbiaauc. Oix zuqc bun meih nyei zaux leih nqoi orqv nyei jauv. Naaiv mbuo buatc sienx wuonv mv tuix bouc nyei mienh naaic, ninh mbuo simv nqoi mv yangh orqv nyei sic. Sienx wuonv mv tuix bouc nyei mienh naaic, ninh mbuo mv mingh zaaix fai mbiaauc. Ninh mbuo mangc dingc Yesu nyei jauv. Yesu ninh ganh gorngv, Yie se zien leiz, zien jauv, caux ziangh maengc. Cuotv liuz yie mv maaih oc, maaih leiz gorngv maiv maaih ganh diuh jauv bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Oix zuqc yangh Yesu diuh jauv. Ei Ziouv nyei waac maiv pien yaac maiv pienx. Mangc dingc Yesu zoux dorh jauv nyei mienh. Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux. Ziouv nyei waac mv gorngv, mbuo mv duqv jaa daaih zoux benx lingc, zoux benx leiz hoic mbuo ganh. Naaiv naaic mbuo buatc hnangv nor, maaih camv nyei jiu-baang oc, Tin-Hungh nyei waac mv zungv gorngv taux naaic, mbuo gauh jaa daaih hoic mienh. Ging-Sou nyei waac mengh nyei mv baac mv mbuox taux mienh. Baulo ninh mbuox E^fe^so Zingh oc, hnangv haaix nor souv wuonv mv dungx tuix bouc, weic zuqc haaix nyungc dongh mienv nyei hungh doix-dekc nyei ziouc ninh gorngv, weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun meih mbuo mborqv jaax nyei yietc zungv wuoqc ginc zorng jienv. Taux wuov norm orqv nyei hnoi meih mbuo ziouc haih, meih mbuo haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Haaix deix win-wangv oc? Mienv, mienh, dongh hoic mbuo nyei. Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv. Mborqv jaax nyei wuoqc ginc naaic yietc zungv naaic, nduqc nyungc naaic, mbuo haih caux doix-dekc naaic nzuqc. Nzuqc ndaauv naaic Tin-Hungh nyei waac benx nzuqc ndaauv oc. Dorh Tin-Hungh waac doix-dekc, yietc zungv mbuo maaih nyei naaic torngv hnangv. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo mborqv jaax naaic hnangv nor, nyungc-nyungc jaa-sic ninh mbuo nyei wuoqc ginc naaic haaix nyungc torngv. Muoc yaac torngv, lui yaac torngv, naaiv yaac torngv, zaux nyei ga'naaiv yaac torngv, nyungc-nyungc torngv nzengc. Mv baac nduqc nyungc nzuqc naaic haih caux doix-dekc. Tin-Hungh nyei waac mbuo haih doix-dekc. Weic naaic Yesu longc waac doix-dekc, Tin-Hungh nyei waac doix-dekc oc, Ging-Sou doix-dekc mienv. Weic naaiv mbuo oix hingh jiex, mbuo zuqc longc Tin-Hungh waac, zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac. Weic naaiv jienv gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac. Yiem Lugaa Sou 17 zaang 5 yiemc ninh gorngv, gong-zoh mbuo mbuox Ziouv, tov bun yie mbuo sienx gauh henv. Mbuo yaac zuqc tov Ziouv bun mbuo haih sienx fim henv oc. Sienx fim naaic mbuo mv zeiz gorngv, o, yie sienx liuz Yesu ziouc maaih sienx fim, mv haih oc. Sienx fim naaic oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, oix zuqc hnamv Ziouv nyei waac, oix zuqc bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Sienx fim maiv dongh naaic aqv. Sienx Tin-Hungh nyei waac, sienx Ziouv nyei waac naaic, sienx fim dongh naaic. Tin-Hungh gorngv nyei waac yie hiuv duqv mi'aqv. Liuz mienh mbuox yie nyei yie hiuv duqv mi'aqv, yie ei jienv zoux naaic sienx fim aqv. Meih maaih sienx fim dongh naaic aqv. Bun mbuo mv dungx tuix bouc oc. Cuotv liuz Tin-Hungh bun mbuo maaih sienx fim naaic, sai-gorx mbuo zungv tuix bouc. Yesu bueix jienv wuov nzangv, sai-gorx mbuo zungv tuix bouc nyei. Mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Yesu njaaux ninh mbuo 3 hnyangx, ninh mbuo zungv tuix bouc nyei. Meih mbuo hnamv jiex daaih oc, 19 hnyangx jiex daaih, mbuo sienx gauh wuonv Tin-Hungh fai mbuo tuix bouc? 19 hnyangx jiex daaih oc, yiem mbuo kov hoqc daaih naaiv oc, mbuo duqv hoqc Ging-Sou 19 hnyangx. Mbuo yiem naaiv nyei mienh oc, mbuo hnamv daaih mbuo sienx gauh wuonv Tin-Hungh. Tin-Hungh longc ziex nyungc sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo sienx gauh wuonv, horpc zuqc gauh wuonv nyei oc. Yie naaic mbuo naaic, 19 hnyangx jiex daaih naaic, mbuo nyei sienx fim gauh wuonv nyei fai horpc zuqc nor gauh wuonv? Se gorngv mbuo sienx gauh wuonv se longx aqv oc. Sienx wuonv nyei mienh nor mv tuix bouc, mv baac tuix bouc nyei mienh nor mv zeiz sienx gauh wuonv, corc sienx gauh hei. Mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc mbuo mbungh mbienv nyei, maaih ziangh hoc mbuo tuix bouc nyei. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor haih cingx haih sienx duqv dingc, haih sienx duqv wuonv, mv haih mingh zaaix, haih mingh mbiaauc oc. Mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv, mbuo zuqc bangc kaux Ziouv, mbuo zuqc jaa hiuv duqv Ziouv. Jaa hiuv duqv Ziouv nyei mienh jaa haih bungx hnyouv Ziouv. Mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic, mbuo mv haih bungx hnyouv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo i hmuangv naaic, mbuo jaa haih bungx hnyouv doic, se gorngv mbuo hiuv duqv doic longx. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv doic, mbuo mv haih. Mbuo nyei haih nziaauc doic fih hnangv nyei, mbuo jaa hiuv duqv doic, mbuo jaa haih bungx hnyouv doic. Sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, mbuo jaa hiuv duqv mbuo nyei Ziouv, tong taux Ging-Sou, mbuo jaa doqc Ging-Sou, mbuo jaa bungx hnyouv Ging-Sou, jaa bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, maaih domh baengc nyei lungh ndiev oc, maaih deix nyaiv nyiuv nyei gamh nziex oc. Mv baac yie mv haiz hnangv nor. Yie daaih mingh nyei maengc daaih hnangv pou-tong nor. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yie sienx gorngv Ging-Sou gorngv maiv haaix nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic, cuotv liuz Tin-Hungh koi, Tin-Hungh koi ninh nzuih fai nqoi ninh nzuih cuotv daaih naaic, mv haih zuqc taux meih. Mv baac se gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv meih buangh zuqc nyei sic, meih hnangv nor ziangh, meih hnangv nor zoux, mv gunv duqv longx fai duqv ciouv fai oc, Tin-Hungh ninh mv goiv yienc, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv duqv longx mbuo zuqc sienx wuonv hnangv, mv duqv longx mbuo sienx fim hei, mv zeiz. Mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Naaiv naaic gengh jienv gorngv mbuo, mbuo hiuv duqv ninh ndongc naaiv longx bun mbuo. Mbuo jaa hiuv ninh, mbuo jaa haih hnamv ninh, jaa haih ei ninh, jaa haih bungx hnyouv ninh. Mbuo hiuv duqv ninh oc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh tong taux ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac tong taux mbuo nyei daux gaux waac. Mbuo haih caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo haih doqc ninh nyei waac Ging-Sou. Nyei fu'jueiv oc, yie zanc-zanc naaic gaax ninh mbuo, maaih deix nor mbuo naaic mienh nor, mbuo domh mienh yie naaic gaax mbuo, mbuo doqc Ging-Sou nyei fai nor, maaih deix mienh mbuoqc mv duqv. Aav, yie doqc mv dongh meih naaic yie zuqc hnyouv aqv. Mv baac nyei fu'jueiv yie zuqc naaic ninh mbuo, mbuo doqc Ging-Sou nyei fai? I diuc oc, ninh mbuo doqc nyei fai mv doqc, ninh mbuo doqc liuz mv doqc ninh mbuo piatv nyei oc. Nyei sieqv faix nor ninh hnangv zanc gorngv mbuox yie, Daaih yie piatv hnoi i hnoi mi'aqv, yie zaih deix mi'aqv loh. Yie gorngv, Meih zaih yietc hnoi maaih zuqc doqc i hnoi nyei buonc, dongh meih kungx nyei ziangh hoc. Mv duqv piatv. Meih piatv mi'aqv nor, dangh meih piatv i buo hnoi nor, zaih nor meih zunc mv zaaic nor, yietc hnoi camv mi'aqv, yietc hnoi camv mi'aqv hnangv nor, meih mv dungx bun zaih. Ninh nyei jaa-sic oc, gorngv jienv mbuox ninh ih hnoi doqc haaix nyungc zaang, doqc haaix zaang, doqc haaix zaang, yietc hnyangx meih doqc 11 buonv Ging-Sou hnangv nor zoux. Naaiv gengh jienv gorngv mbuox mbuo oc, mbuo hnangv haaix nor haih sienx wuonv Tin-Hungh, hnangv haaix nor mv mbungh mbienv oc, hnangv haaix nor haih mbungh jienv bun mbuo mv tuix bouc, hnangv nor bun mbuo mv namx hnyouv yiem Tin-Hungh, hnangv haaix nor mbuo haih simv nqoi mbuo mv mbiex, simv nqoi mv leih go Tin-Hungh oc. Mbuo ganh mv maaih qaqv, mbuo ganh mv maaih buonv-zeic, mbuo zuqc bangc kaux Singx Lingh zoux gong. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv duqv mborqv daic Singx Lingh nyei douz nor. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv, mbuo hnangv naaic mborqv daic Singx Lingh nyei douz oc. Yie zungv mv mengh baeqc doqc mienh waac naaic. Mborqv daic Singx Lingh douz naaic, yie zungv mv mengh baeqc hnangv naaic mborqv duqv daic Singx Lingh douz. Mv baac eix leiz se hnangv nor oc. Ging-Sou nyei waac mengh nyei. Tin-Hungh nyei waac gorngv tong taux mbuo nyei maengc oc. Mbuo haiz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv hnangv mbuo mingh taux norm dorngx oc, buatc mienh zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh nor, mbuo haiz mbuo hnyouv gengh yaac mv benx yiem aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv horpc zuqc mingh naaic, mbuo mv horpc zuqc zoux, mbuo horpc biaux, horpc zuqc nzuonx aqv oc. Mbuo haiz mbuo hnyouv zoux gong, haiz mbuo mv benx aqv oc. Naaiv nor mbuo jiez gorn corc mbuo nzuonx aqv oc nor, mbuo haiz mbuo m'nzunc naaic mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv nor, dieh nzunc mbuo yietv buatc nor, hungh hec gorngv mbuo simv mi'aqv. Mv baac mv nzunc mbuo buatc mbuo zoux mv horpc nyei jauv, mbuo yaac mv guen mv goux yiem jienv nor, dieh nzunc mbuo nyei hnyouv aengx gauh ngaengc deix, dieh nzunc mbuo hnyouv gauh ngaengc deix, mbuo gauh mbiex deix, mbuo gauh mbiex deix. Dieh nzunc nor mienh zoux waaic mv baac hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, buatc mienh waaic mienh, meih caux ninh mbuo jiu tong, meih caux jienv ninh mbuo zueiz jienv wuov, lauh meih caux ninh mbuo jiu doic mi'aqv. Liuz ninh mbuo caux jienv zoux nyei sic. Mbuo mborqv daic Singx Lingh zoux gong hnangv nor, mv baac mbuo yietv haiz Singx Lingh zoux gong, ov, naaiv yie mv horpc zuqc zoux niaa. Yietv haiz haaix nyungc haiz hnyouv mbokc mv mbokc nyei, haiz mv benx yiem gorx, haiz sin cuotv hanc nzengc, haiz maaih nyungc daaih Tin-Hungh njaaux taux mbuo, ninh nyei waac naaic fiev jienv yiem mbuo nyei hnyouv ndo jiex nyei dorngx oc. Mbuo haiz Singx Lingh zoux gong convict mbuo oc, nuqv taux mbuo nyei maengc, nuqv taux mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo hec nyei bun mbuo nyiemc nor, sung hec mi'aqv. Hnangv yie gorngv nyei maengc naaic, yie mv lauh mv lauh zuqc seix jienv deix jauv oc. Nyaanh nyei jauv aac, yie mingh haaix ndau baac janx tuix dorngc nyaanh bun yie fai? Jiez gorn naaic zinh ndaangc yie mingh saauv cie, janx tuix nzunc 50 ndorn daaih bun yie, yie mv jangx mangc, daav jienv mbuoqc nqa'haav buatc daaih dorh mingh tuix nzuonx mingh bun ninh mbuo mingh. Nzunc baav naaic mienh bun nyaanh mbuo naaic mbuo mv saauv oc, mbuo daaih dapv jienv mbuoqc mbuo daaih sienx hnangv nor, liuz nqa'haav mbuo saauv mv zeiz. Nzunc baav yie mingh maaiz puox maaiz ga'naaiv oc, buatc nyaanh goiv lorngx jienv ga'ndiev. Yietc mouh setv dongh yie maaiz nyei ga'naaiv oc, maaih deix gorngv naaic Tin-Hungh ceix fuqv lorqc, naaic daaih meih longc nyei daaih yietc mouh setv dongh meih zuqc maaiz nyei, naaic mv zeiz nyei nyaanh bun nzuonx ninh mbuo. Yie mingh dorngx oc, yie mv bun nyaanh janx, yie mbuox janx maaiz ga'naaiv bun yie, yie mv gaengh bun nyaanh. Heuc nyei dorn dorh mingh bun nyaanh janx, janx gorngv, Mv zuqc longc. Bun meih bun mi'aqv. Yie hiuv duqv yie mv gaengh bun oc. Nyei zaux mun jienv mv baac zuqc cuotv mingh mbuox ninh mbuo gorngv, Yie mv bun nyaanh meih. Maaih deix mienh gorngv, Ov, naaiv mv zeiz meih dorngc, naaiv mv zeiz lorqc. Mv baac zorqv yietc nzunc yie hnangv nor hnyouv ngaengc nyei oc, dieh nzunc naaiv aengx gauh ngaengc deix, Ov, naaiv mv zeiz yie dorngc, janx ganh dorngc naaic, yie daaih longc mi'aqv lorqc. Yie gorngv mbuox meih hnangv naaic, yie mingh nyei biauv, yiem nyei biauv nor, norm-norm dorngx yie mingh naaic guaix jienv nyei hnyouv oc. Yie nzaaux hmien nzaaux nyaah ziouc yaac guaix, weic zuqc norm ga'naaiv yie longc naaiv, yie mv zuqc maaiz pienx daaih. Yie haiz douz sioux congx zuqc nyei ga'naaiv mbui bipv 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 oc. Yie gorngv naaiv norm ga'naaiv naaic yie mv maaiz, janx zungv bun daaih, yie pienx ninh mbuo mi'aqv, yie aengx duqv naaic nzunc daaih. Nyungc-nyungc oc, maaih ziex nyungc mbuo maaiz sic hnangv nor. Mv baac yie oix zoux hnyouv daaih mv maaih haaix nor guaix ganh. Liuz nor hnangv nor daaih oc, liuz nor wuov zanc yietc nzunc mau deix, yietc nzunc mau deix daaih. M'deix naaic mv ziqc mbuo nyei hnyouv benx hnangv nor. Maaih mienh dorh ziex nyungc daaih zoux tuix bouc nyei jaiv oc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Maaih mienh dorh ziex nyungc yie tuix bouc, mv gunv gorngv jiex daaih oc, weic haaix nyungc, buangh zuqc nyei sic fai ni, buangh zuqc nyei maengc fai ni, maaih mienh ging borqc fai ni, maaih mienv ging borqc fai ni. Mbuo naaic ih zanc buangh nyei fai ni, mv lauh mbuo buangh nyei fai ni, mv gunv maaih haaix nyungc baac mv dungx dorh ziex nyungc daaih jaiv bun mbuo tuix bouc. Yesu bun mbuo duqv hingh. Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo zuqc bungx hnyouv, mbuo zuqc bangc kaux ninh, bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Baulo ninh gorngv, Ziouv yaac oix dorh njoux mbuo leih ndutv nyungc-nyungc orqv sic, yaac dorh mbuo mingh baengh orn taux ninh nyei tin-dorngh guoqv. Oix zuqc yietc liuz ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic. 2 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 18 yiemc. Naaiv hnamv taux ziex nzunc yiem mbuo nyei maengc, maaih camv nyei, maaih ziex nyungc mbuo haih dorh daaih tuix bouc, jaiv tuix bouc jauv oc. Mienh yiem mbuo jiu-baang maaih deix mienh gorngv, hnangv yie gorngv nor, maaih deix gorngv gau mienh weic tuix bouc jauv naaic jaav gormx fungc aqv. Mv zeiz benx gorngv nyei sic mv baac yie haiz maaih dauh mienh gorngv ninh mv daaih jiu-baang, yie mbuo tuix bouc mv sienx Ziouv weic zuqc maaih dauh mienh mv nanv yie buoz yiem jiu-baang naaic. Mbuo hnamv gaax meih buangh Tin-Hungh meih tuix bouc, Ziouv aac, yie tuix bouc mv sienx meih, weic zuqc yie mingh buoqc zaangc meih, nyei hnyouv gengh zien-zien buoqc zaangc meih, longc hiuv duqv zien leiz, ei zien leiz buoqc zaangc meih nyei. Mv baac taux jiu-baang maaih dauh mienh mv nanv nyei buoz liuz, yie tuix bouc. Meih mbuox Ziouv naaic maah! Meih daaih naaiv buoqc zaangc nor, mv gunv meih taux daaih mbuo horpc zuqc laanh taux laanh jiu tong nyei. Mienh camv nyei naaiv mbuo mv haih nanv nzengc dauh dauh mienh buoz. Mv maaih dauh dauh mienh haih duqv caux meih gorngv waac. Mv maaih dauh dauh mienh haih zipv meih, zieqv duqv meih, caux meih gorngv waac. Meih mv zeiz daaih taux naaiv naaic meih nyei mouz deic naaic mv zeiz hnangv nor. Meih mouz deic daaih naaiv naaic meih buoqc zaangc Tin-Hungh. Youz biauv naaic meih buoqc zaangc, mbuo gapv zunv naaic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih qangx mienh caux meih gorngv waac longx haic, caux mbuo gorngv waac weic zuqc mbuo ndoqc nyei, mbuo laanh qiemx zuqc laanh. Maaih qangx mienh maiv qangx caux mbuo gorngv waac, mv dungx laaix naaic daaih benx gorngv, O, yie tuix bouc weic zuqc naaic. Hnangv yie gorngv nor, dorh ziex nyungc daaih jaiv gorngv meih tuix bouc. Naaic yie dorh yietc nyungc waac-fangx, waac-nyungc zeiv daaih bun mbuo mangc taux ndongc haaix faix-fiuv nyei sic mienh haih tuix bouc weic zuqc naaic hnangv nor. Hnamv daaih mbuoqc horngh nyei fai orqc? Mbuoqc horngh gorqv orqc. Maiv hnamv daaih meih zien-zien sienx Yesu mienh naaic hnangv nor fai orqc? Zien-zien sienx Yesu mienh mv maaih haaix nyungc haih zoux bun meih tuix bouc. Mv gunv meih buangh zuqc naanc zingh kouv naanc fai weic zuqc meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux meih naaic, mv goiv yienc. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, jaa hiuv duqv Tin-Hungh, cingx daaih jaa haih hnamv Tin-Hungh, cingx daaih haih jaa ei Tin-Hungh, cingx daaih jaa haih bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo cingx daaih haih jaa sienx wuonv Tin-Hungh. Yesu ninh gorngv, Hnangv naaiv, haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv borngz domh nziaaux, buonc biauv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc biauv oc gomv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Ceix mbuo nyei maengc yiem Ziouv Yesu nyei waac. Ceix mbuo nyei maengc, mv daaih gorngv yiem Yesu nyei waac hnangv oc, maaih sic nyei ziangh hoc ziouc maiv mbaang. Sorng mbuo daaih naaiv, mbuo daaih naaiv weic haaix dauh mienh, weic haaix buonc mienh nor, maaih sic mbuo haih mbaang nyei. Mv baac mbuo daaih naaiv weic Yesu Giduc, weic buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv gunv mienh zoux nyei haaix nyungc, mv baac mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv gunv gorngv ga'nyiec mienh zoux haaix nyungc yaac mv nyauv taux mbuo, yaac mv kuinx taux mbuo, mv kuinx taux mbuo, weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo nyei maengc naaic wuonv yiem la'bieiv-mbaengx, yiem Yesu Giduc nyei waac. Mbuo mv zeiz sienx mienh. Mbuo mv zeiz sienx ei mienh. Mbuo mv zeiz gan hmuangv doic daaih. Naaiv naaic jienv nyei hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, bun mbuo duqv juangc jienv benx yietc norm jiu-baang, Cross Point jiu-baang, duqv 19 hnyangx naaiv, benx yietc norm hmuangv doic daaih oc. Liuz nor hnangv yie gorngv nor, yie hnamv taux Tin-Hungh en nor gengh longx gorx. Hnamv taux Tin-Hungh gengh longx gorx, bun mbuo duqv 19 hnyangx jiex daaih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, juangc jienv benx norm jiu-baang hmuangv doic. Maaih deix mienh nzauh nyei, mbuo yaac caux jienv mienh nzauh. Maaih deix mienh nyiemv nyei, mbuo caux jienv mbuo nyiemv. Maaih deix mienh a'hneiv nyei, mbuo caux jienv mbuo a'hneiv. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv oc, benx norm hmuangv doic naaiv. Laengz zingh mbuo jiu-baang mienh muoz oc, mbuo laanh tengx laanh ndaam jienv, laanh tengx laanh ken jienv doic, laanh tengx laanh nunz jienv. Hnangv yie gorngv nor, jiex daaih 19 hnyangx naaiv, mbuo zoux nyei bun taux yie mbuo hmuangv doic hnamv zaaic. Gengh maaih ziex nyungc Tin-Hungh fuqv liouc taux, liouc bun mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv mbuo mienh taux kuv fienx nyei jauv, juangc jienv fu-sux, juangc jienv hoqc nzung, juangc jienv nyanc, juangc jienv jiu tong. Mv deix naaiv, yiem naaiv baamh gen naaiv jaaix haic nyei yietc nyungc, dongh bun taux mbuo nyei maengc. Maaih doic, maaih haih nziaauc doic, maaih jiu-baang doic, dongh maaih hnyouv fu-sux. Ninh nor mbuo gengh benx dongh hnangv yie gorngv nor, benx ziex nzunc dongh mbuo deix zueiz jienv naaiv nor, mbuo mv daaih gorngv benx jiu-baang nyei ndiouh, benx jiu-baang nyei wuonv nyei. Ziex nzunc yie maaih ziex nyungc, mv baac Tin-Hungh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc namx hnyouv jauv oc. Mv baac hnamv taux mbuo, hnamv taux bun mbuo liuz buatc mbuo ziangh nyei, mbuo zoux nyei, mbuo maaih hnyouv nyei, oix hoqc oix hiuv nyei, zoux bun nyei hnyouv fingv jiez daaih, jorm jiez daaih yiem Tin-Hungh oc. Zoux yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh, 19 hnyangx nyei fuqv yie mbuo gengh saauv mv hingh. Yie hnamv mv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv nor zoux 19 hnyangx naaiv, mv baac dorh Ziouv nyei waac, kungx Ziouv nyei waac hnangv haih orn jiu-baang mienh bun ninh mbuo mv tuix bouc. Kungx Ziouv nyei waac hnangv haih nunz ninh mbuo, bun ninh mbuo haih jaa hiuv duqv Ziouv, jaa hnamv Ziouv, jaa ei Ziouv, bun ninh mbuo sienx fim jaa haih wuonv, liuz bun ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, mv gunv gorngv zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, zuqc hungh jaa hoic, zuqc haaix nyungc ging-borqc, bun ninh mbuo haih sienx wuonv Ziouv, Zaangc Diex. Bun ninh mbuo mv duqv tuix bouc, jaa sienx wuonv, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo mv sienx wuonv Ziouv camv faaux, yie mbuo mv hlo yiem sienx fim, yie mbuo daaih tuix bouc hnangv. Weic naaiv tov Ziouv bun yie mbuo haih hlo yiem yie mbuo lingh wuonh, bun yie mbuo haih benx domh mienh nyei mienh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo jiu-baang mienh. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo mingh wuov douc. Yiem naaiv mingh wuov douc, Zaangc Diex, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc sic cuotv daaih. Yie mbuo zuqc buangh nyei haaix nyungc, kouv naanc, naanc zingh, zuqc ging-borqc, zuqc mienv, zuqc mienh, zuqc hungh jaa, zuqc ziex nyungc fai, Zaangc Diex, mv hiuv duqv siepv fai nqa'haav hingv. Mv baac yie mbuo hiuv duqv yietc nyungc dingc nyei, Yesu Giduc maiv goiv yienc. Yie mbuo haih sienx ninh. Yie mbuo haih bungx hnyouv ninh. Yie mbuo haih bangc ninh, weic zuqc ninh jiex daaih ninh zoux nyei gong, bun yie mbuo haih bangc kaux ninh ih zanc, bun yie mbuo haih bungx hnyouv ninh hoz nqaang nyei sic, Zaangc Diex. yie nyei Njoux Ziouv, meih daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yie laengz zingh yie dor-ziec, meih jiex daaih njoux yie, bun yie haih duqv yietc liuz caux Ziouv yiem tin-dorngh. Sienx Ziouv Yesu benx longx jiex nyei ginv yiem maengc. Ziouv hnamv yie, meih siev maengc weic njoux yie zuiz-mienh. Yie zipv meih zoux Njoux Ziouv bun Ziouv gunv maengc. Yie sienx dingc Zaangc Diex, sienx dingc Yesu, bun Singx Lingh dorh jauv, bun Singx Lingh gunv maengc. Njoux Ziouv, meih daaih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Mbuo zuiz-mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei dongh-mbenc, ceix Zaangc Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Lungh ndiev mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie hnyouv ceng Ziouv, maiv la'kuqv meih nyei en-zingh. Yie nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh, bun hnyouv nyiemv fingx-jiex, bun yie lingh wuonh njien-youh duqv yietc liuz nyei maengc, bun hnyouv nzauh nyei a'hneiv weic Ziouv nyei njoux en. Njoux Ziouv, meih daaih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Mbuo duqv njoux weic Ziouv Yesu zoux nyei gong. Longc zuiz-nyiemv longc hnyouv sienx Ziouv, kungx sienx Yesu wuov norm mbuox bun mbuo duqv njoux. Yie maaih orn-lorqc weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maiv gunv ih zanc yie buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, Ziouv tengx liuc leiz, Ziouv yaac oix tengx yie benx sung. Yie bungx hnyouv Ziouv nyei waac yaac sienx dingc Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh